Dans les sables rouges d'un vieux village du Sahel, là où le vent chante dans les acacias, vivait un garçon nommé Amadou. Il n'avait que 12 saisons, mais portait déjà sur ses épaules la mémoire des anciens. Son père, Demba, était le dernier forgeron du village, mais aussi le gardien d'un tambour sacré, le djeliko, le tambour de la parole. On disait que ce tambour avait été sculpté dans l'arbre d'un ancêtre tombé pendant les guerres oubliées. Chaque battement réveillait les voix d'hier, les rires des mariages, les pleurs des départs, les secrets des morts. À la mort de Demba, Amadou reçut le tambour avec ces mots. « Tant que ce tambour chante, notre histoire ne meurt pas. Prends-en soin comme de ton souffle. » Mais les jours de paix ne durent jamais longtemps. Une grande sécheresse frappa la terre. Les rivières se turent, les bêtes moururent debout, les hommes partirent. Le chef du village, aveuglé par la peur, vendit une partie des terres à des étrangers. En échange de vivres, ils prirent le bois, puis la terre, puis les champs. Un soir, alors qu'Amadou jouait le tambour au bord du feu, un milicien surgit. Il l'arracha des bras de l'enfant et le jeta au sol. « Les champs ne nourrissent pas les ventres !» cria-t-il, avant de briser le tambour contre une pierre. Le silence qui suivit fut plus lourd que la mort. Amadou ne pleura pas. Il ramassa les morceaux, les serra contre lui et partit, seul, vers le désert. Certains disent qu'on peut encore entendre, au lever du vent, un garçon qui bat des mains sur les pierres brûlantes. Un rythme brisé, douloureux, mais vivant. D'autres disent qu'un jour, un arbre renaîtra là où le tambour fut détruit et que les anciens reviendront chanter à travers ses feuilles. Mais personne ne sait, car quand le tambour meurt, la mémoire tremble et l'oubli commence à marcher.